Бзиара шәымаз, Едгар Руслан-иԥа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара шәахьақәшаҳаҭхаз. Бзиара бымаз, Асмаҭ, иҭабуп ҳәа басҳәоит иахьатәи ҳаицәажәаразы аинициатива ахьаабырԥшыз. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иарбан шәахтә хыҵхырҭақәоу сынтәа алҵшәа бзиа аазырԥшыз? Иҭабуп азҵааразы. Ҳазҭагылоу ашықәс макьана мышқәак агуп ииасырц азын. Убри азыҳәан иахьа ишәыдызгылар исҭаху аинформациа агәылҭәаара азыҳәан мышқәак агуп. Аха уи азыҳәангьы иазгәоуҭар ҟалоит, 2025-тәи ашықәс азы ашәахтәқәеи аизгақәеи рмаҵзура уалс иадыз адҵа шынагӡахьоу. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аус зыднауло ашәатәқәа, ашәахтәқәа, абиуџьеттә система Аԥсны аҳәынҭқарра иалагылақәоу, 2025-тәи ашықәс азы абиуџьет иҭагало еиҿырԥшны, 2024-тәи ашықәс иаадҳарԥшылозар, 706 миллион рыла еиҳаны иҭагылоуп сынтәа абиуџьет системахь. Ус еиҿаурԥшуазар, ашәахтә хкқәа рыла еиҳараӡак ахәҭас иҟоу 706 миллион мааҭ рыла еиҳаны сынтәа иҭалаз абиуџьет ахь еиҳауп ҵыԥх 2024-тәи ашықәс азы иҭалаз аҵкьыс. Иагьышьақәдыргылеит 7 миллиардки 138 миллиони инареиҳаны. Дҵас иҳадыз уалацәажәозар, сынтәатәи ашықәс, 2025-тәи ашықәс азыҳәан ашәахтәқәа аизгақәеи рмаҵзура иадыз адҵа 6 миллиардки 135 миллион мааҭ инареиҳаны уалс иадын. Уи иахьатәила инагӡоуп 103 процент рыла. Ари, хыхь ишысҳәаз еиԥш, даҽа мышқәак ҳагуп ашықәс нҵәаанӡа. Уи азыҳәан арҭ арбагақәа даҽа маҷк еиӷьхап иацлап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Арҭ иааҳгаз арбагақәа рҟынтәи иуҳәозар, аҳәынҭқарратә биуџьет иҭагалоу 287 миллион рыла еиҳауп сынтәа ҵыԥхтәи арбагақәа раҵкьыс. Араионқәа еизыку рбиуџьет атәы уҳәозар, ҵыԥх иҭалаз аҵкьыс еиҳауп сынтәа иҭагало, 419 миллион рыла еиҳаны. Ашәахтә благалақәа рызегьы рҟынтәи еиҳа хкы-хкыла иуҳәозар, зыхәҭа еиҳау уалацәажәозар, аԥсыҭҵазы ашәахтә зегь раҵкьыс еиҳаны арбагақәа амоуп, уи ишьақәнаргылеит 37 процент рыла. Ахашәалатә шәахтә уҳәозар, уи ишьақәнаргылеит 39 процент. Ахашәалахәтә шәахтә уҳәозар, 21 процент шьақәнаргылт иҭагало абиуџьет системахь ашәатәқәа рызегьы рҟынтәи. Егьырҭ инхаз 13 процент шьақәгылоуп егьырҭ иаанхаз еиуеиԥшым ашәахтә хкқәа рыла. Иара убас иҟоуп иҷыдоу ашәахтә режимқәа. Иаҳҳәап, ирмариоу ашәахтә қәҵаратә система ала абиуџьет иалагылоу ашәахтәқәа шьақәгылеит 139 миллион рыла. Иҷыдоу асистемеи апатент системеи аӡбахә уҳәозар, урҭ ишьақәдыргылеит абиуџьет иҭагало 211 миллион рыла. Ажәлар нхамҩатә комплекс аусхкқәа ҳзырхьаԥшуазар, алагалақәа жәпакы рыбзоуроуп ахәаахәҭреи амаҵзурақәеи русхк. Урҭ ишьақәдыргылоит 40 процент рҟынӡа алагалақәа зегьы рҟынтәи. Аха ишдыру еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра аекономика аҟны иаҳа иазхьыԥшуа ҳәа уалацәажәозар, акурорти атуризми иҟан, иара ус иагьынхоит, избан акәзар, акурорти атуризми аусхкы ианыруеит егьырҭ аусхкқәа рызегьы рырбагақәа рҿы. Сынтәа аминистрра иарбан ихьӡара хадақәоу иҟанаҵаз, насгьы ашықәс азы изхьымӡакәа инхаз иарбану? Хадаратәла аминистрра иауалԥшьоуп ашәахтә закәанԥҵара ақәныҟәара ахылаԥшра аҭара. Иахәҭоу ашәахтәқәа иахьынӡахәҭоу ииашаны еихыԥхьаӡалаганы иақәнаго аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет системахь алагылара ацклаԥшра аҭара. Ас еиԥш иҟоу ауалԥшьақәа рынагӡараҿы аминистрра иамоуп ахатәы маругақәа, азнеишьақәа. Убри аҟнытә ашықәс иҭагӡаны иқәгылоу ашәахтәқәа ралагыларазы адҵа анагӡара, иуҳәар алшоит, ихадоу дҵаны иҳадуп ҳәа. Убри иҳадуу адҵа инахыҳәҳәо ашықәс анҵәамҭа азыҳәан абиуџьет ахь, абиуџьет системахь алагаларақәа анҳалшалак, уи анеистә еихьӡараны иԥхьаӡоуп. Насгьы иазгәаҭатәуп есышықәса аекономикатә субиектқәа рхыԥхьаӡара ишацло. Иахьатәиала иуҳәозар, ашәҟәы иҭагало асубиекттә економика рбага 25 449 рҟынӡа ишыҟоу, уи ареестр иҭыгақәоу аламҵаӡакәан. Урҭ рахьынтәи аус зуо ртәы уҳәозар, уи рбага шьақәгылоуп 11 193 рҟынӡа. Аус здутәыланы инхо атәы уҳәозар, иазгәаҭатәуп кыр ԥынкыланы ишыҟоу ашәахтәшәаҩцәа рхашәала аҳасаб азура. Избанзар, ари аус аҿы даараӡа ихымԥадатәиуп ахылаԥшратә кассатә техника ҳәа изышьҭоу амаругақәа ахархәара. Аминистр иахьатәи аамҭазы иамоуп алшара автоматизациатә системақәа рхархәарала аинформациа аиура, аха уи игәылҭәааны аинформациа унарбо иахьатәиала иҟаӡам. Уи азыҳәан иуҳәар алшоит, хәҭак ашәшьыраҿы инхоит ҳәа уҳәартә еиԥш иҟалоит. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра еснагь апрофессионалтә кадрқәа рдыррақәа аизырҳара ишацклаԥшуа. Убри инақәыршәаны, сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрреи Аԥсны Аҟәатәи иаарту аинститути рыбжьара аиқәшаҳаҭра бжьаҵаны, ашәахтә маҵзура азыҳәаны иаартын аекономикатә факультет аҟны азанааҭ ашәахтәқәеи ашәахтә қәҵареи иазку. Убра абри ашықәс иалагӡаны ашәахтә система аҟны аус зуа аусзуҩцәа 18-ҩык аҵара рҵарадырра иацырҵара азыҳәаны ихыԥхьаӡалоуп. Уи, хьӡузеи, рҵаратә процесс ианалгалак ашьҭахь иранашьахоит адиплом ашәахтәқәеи ашәахтә қәҵареи азанааҭ иазкны мацара иақәнаго адипломгьы ранашьахоит. Ари ахырхарҭа адырра ацҵара, апрофессионалтә ҳаракыра ашьҭыхра азыҳәан аус амҩаԥгарақәа зегь раҵкыс ихадоу усны иаҳԥхьаӡон, егьаҳаԥхьаӡон, дарбанзаалак ауаҩы аус ахьиоузаалак идырра аниазхо ҳәа иҟаӡам, идырра есқьынагь иациҵозароуп, аҵарадырра дацклаԥшуазароуп, ихдырра шьҭихуазароуп. Убри азыҳәан даараӡа ус дуны иаҳԥхьаӡоит ҳара ҳусзуҩцәа рԥышәара ацҵара, рҵарадырра аизҳара. Ашықәс аҩныҵҟа ашәахтә дисциплина, ашәахтә аизгара дисциплина еиӷьхама? Насгьы уи аиӷьхаразын шәара иарбан усмҩаԥгатәқәоу инашәыгӡаз? Ҭабуп, Асмаҭ. Ари азҵаара даараӡа аинтерес зҵоу зҵаароуп азыҳәан, иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп абри азҵаара ахьсыбҭаз. Ҳалацәажәозар ари азҵаара, ҳраԥхьаӡа инаргыланы исҳәарц исҭаху абри ауп. Ашәахтәшәаҩ иишәо ашәахтәқәа ҳтәыла абиуџьет шьақәнаргылоит. Анаҩс уи аԥарақәа еихшаны еиуеиԥшым асоциалтә хырхарҭақәа рышҟа идырхоит. Урҭ рахь иаҵанакуеит аҵарадырра, агәабзиарахьчара, абџьар амчра, атәанчара уҳәа убас егьырҭгьы. Ус анакәха, ашәахтә зшәо ауаҩы итәыла аизырҳара аус далахәуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус иагьыҟоуп иара. Иԥеиԥш ихала ишьақәиргылоит. Асгьы уҳәар алшоит, ашәахтәқәа шаҳшәо еиԥшоуп ҳаргьы ҳшынхо. Аԥсны аибашьра хланӡаах анаҩс, зегь раԥхьаӡа ирыдыркылақәоз азакәанқәа зегьы иреиҳау урҭ рҟынтәи Аԥсны ҳконституциа ауп. Уи ахәҭаҷқәа рҿы ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы еицеилыркаартә еиԥш иануп ҳара ҳзинқәеи ҳхақәиҭрақәеи. Ус анакәха, хәҭаҷк аҟны ҳтәыла иамоу амазара зегьы аԥсуа жәлар иртәуп ҳәа иарбоуп. Насгьы ус иарбоуп ҳара ҳконституциа аҟны амчра хыҵхырҭаны иҟоу ажәлар заҵәык роуп ҳҳәозар, ҳара иҳадуп аҭакԥхықәра ари амазара аизырҳара. Ари амазара аизырҳара алыршахоит егьи ахәҭаҷқәа зегьы ҳконституциа иану иарбоу ақәныҟәара ала. Иуҳәозар, 29-тәи ахәҭаҷ ҳконституциа аҟны убас иарбоуп, иқәынхо Аԥсны, иқәынхо ауаажәлар зегьы азакәан инақәыршәаны ашәахтәшәара ауалны ишҳаду. Уи зхысҳәаауа, сгәаанагарала, Аԥсны жәлар рыхдырраҿы ашәахтәқәа инарыгӡароу ароль иазхьаԥшны аилкаара аарԥшуа иазнеиуеит. Ас еиԥш ахшыҩзцара сызхазцәырҵуа сара убри ауп, иҳамоу ааигәа зыӡбахә ҳҳәаз аихьӡарақәа рылҵшәақәа инарықәыршәаны. Еиҳа-еиҳа иубарҭоуп есышықәса, ҳара нас иаҳбарҭоуп ашәахтәшәаҩцәа реиҳараҩык ҳтәыла азакәанқәа ирыднаҵо аҭакԥхықәра рынагӡараҿы ламысцқьала азнеира рҽазкны ишыҟоу. Аҳәынҭқарра ашәахтәқәа рымшәара, азинқәа реилагара ишԥаҿагыло? Ҳнапы злаку аус аҟны азакәан аилагара анаабо, ҳхылаԥшырҭа иамоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтә маҵзуразы азакәан иазԥхьагәанаҭо азнеишьақәа. Иаҳҳәап, аилагара аныҟала, араионтә инспекциақәа ахадарақәа убас еиԥш алшарақәа рымоуп ирбаз, иразгәаҭаз, ирыԥшааз аилагарақәа анаплакқәа реиҳабацәа, мамзаргьы аусзуҩцәа, аҭакԥхықәра зду аусзуҩцәа убарҭ аилагарақәа ариашара ауалны рыдҵара. Иаҳҳәап, аилагарақәа аныҟала, араионтә инспекциа ирымоуп ирыдырблыз ашәахтә закәанԥҵаратә еилазго агхақәа рырҽеира рыдцалара, афинанстә санкциақәа ралагалара, административтә штрафқәа рықәҵара. Ус егьыҟашәҵоит, шәус аҿы ус акәхап. Аилагарақәа ҳанрықәшәалак, ус ҟаҳамҵарадагьы ԥсыхәа амаӡамкәан, убас еиԥш азакәан ишаҳәо ала, аусмҩаԥгатәқәа анагӡара уалс иҳадуп. Ишԥамҩаԥысуеи ацифровизациа апроцесс, насгьы уи иара шәусура ишԥаныԥшуеи? Аамҭа еснагь ԥхьаҟа ицоит, ҳаргьы уи аамҭа ҳацныҟәозароуп. Ҳазҭагылоу аамҭа ацифровизациатә технологиақәа ираамҭоуп, атехнологиақәа иртәуп уҳәар алшоит. Урҭ рыда иарбанзаалак системакгьы акыр изҿиаӡом иахьатәиала. Убри аҟнытә ҳаргьы урҭ рхалархәра ашәахтәшәаҩцәеи ашәахтә органи ацҳа ҳабжьаҳҵоит. Избанзар, ҳаимадара ҳарманшәалар, ҳара ҳусгьы иаҳа иманшәалахоит. Иахьа атехнологиақәа ирыбзоураны дарбанзаалак ашәахтәшәаҩы имоуп алшара ашәахтә орган аҟны дмааӡакәан ихатәы ҳасабырбақәа алеигаларц, дахәаԥшырц. Иаԥҵан иара убас асаит ҿыц еиқәаҳаԥхьаӡаз алшарақәа ахьыҟоу. Еиҳараӡак аус адулан ашәахтәшәаҩтә ихаҭалатәи акабинет. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп алшара ҳхылаԥшырҭа аус зыднаҳәало ашәахтә хкқәа онлайн декларациала ралаҵара. Ус еиԥш иуҳәозар, иаҳҳәап, ашәахтә хкқәа ҳрылацәажәозар, аԥсыҭҵазы ашәахтә адекларациа алоуҵар ҟалоит онлайн, амазаратә шәахтә, акцизқәа рзы адекларациа уҳәа убас егьырҭгьы ашәахтәқәа хкқәа рзы адекларациақәа алоуҵар ҟалоит. Уи аганахьала аусура есқьынагьы аԥхьа игылазароуп, иацҵатәуп аусура, ацифровизациа уигьы ҭыԥк аҿы иаангыланы иҟаӡам, есышықәса ашәахтәшәаҩцәеи ашәахтә маҵзура аусзуҩцәеи рус реимадараҿы изырманшәало усны иаҳԥхьаӡоит ҳара. Ари онлайн маҵзура аус ауеит еиԥҟьарада. Ламысла зҭакԥхықәра назыгӡар зҭаху ашәахтәшәаҩ изыҳәан даараӡа ицхыраагӡаны иҟоуп. Ҳара еснагь хықәкыс иҳамоуп ашәахтәшәаҩ иус арманшәалареи аицхыраара аиҭареи. Ацифровизациатә процессқәа шаҟа иаҳзацҵо аҟара, шаҟа иаҳзеиӷьтәу аҟара, егьа функциа ҳазацҵозаргьы, убри лҵшәас ихымԥадатәиу ҳәа иԥхьаӡо убри ауп, ашәахтәшәаҩы лымкаала ашәахтә инспекциақәа рҟны ацара уалс иахьа иахьиду излауоу ала иаҳа имаҷхоит. Уи дарманшәалоит ауаҩԥсы, ашәахтәшәаҩы, ашәахтә маҵзура аинспекциагьы рус иаҳа иарманшәалон. Анаплак маҷқәеи абжьаратә наплакқәеи рыцхырааразы ашәахтә политикаҿы абжьгарақәа ҳәа акрыҟоума, акыр шәымоума? Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аус руеит еиуеиԥшым ашәахтә системақәа. Урҭ рахьтә иуҳәозар, азеиԥштә система, ирмариоу ашәахтәқәҵаратә система, иҷыдоу асистема, апатент система. Арҭ еиқәсыԥхьаӡо асистемақәа рҟынтәи ҿыц иалагылоу 2015-тәи ашықәс алагамҭа азыҳәан аусура иалагеит ирмариоу ашәахтәқәҵаратә система. Уи асистемақәа еиқәҳаԥхьаӡаз рҟны ашәахтә хкқәа алоуп уа зегьы. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩы иусура аҷыдарақәа инарықәыршәаны дахыԥхьаӡалахоит еиқәҳаԥхьаӡаз асистемақәа руак ашҟа. Уи алагьы далагоит иақәнаго ашәахтәқәа ршәара. Имаҷу анаплакқәа ҳәа шәызлацәажәо атәы ҳҳәозар, урҭ рзыҳәаны дызҿу аус инақәыршәаны дақәшәар алшоит х-системак. Уи ирмариоу ашәахтәқәҵаратә система, мамзаргьы иҷыдоу асистема, мамзаргьы апатенттә система. Абарҭ еиқәҳаԥхьаӡаз асистемақәа рҟны ашәахтә қәыӷәӷәара еиҳа иԥсыҽуп, аха ауаҩы убарҭ руак асистемаҿ дақәшәар азыҳәан иусураҟны иахәҭоу арбагақәа имазароуп. Убарҭ арбагақәа дрықәшәаны ианыҟало, убри иаҳа ақәыӷәӷәара, ашәахтә қәыӷәӷәара иаҳа ихмаҷу асистемақәа дрықәшәоит, аусурагьы иаҳа изыманшәалоуп. Иарбан хықәкқәоу аминистрра иамоу иазԥхьагәаҭаны иааиуа ашықәсазы? Хадаратәла, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра иазԥхьагәанаҭеит ашәахтә реформа аконцепциа аиқәыршәаразы аусуратә гәыԥ аԥҵара. Уи иабзоураны ишьақәгылахоит ашәахтә органқәа аҩныҵаҟатәи русура аиӷьтәразы иахәҭоу ашьаҿақәа шьақәнаргылоит. Уахь иаҵанакуеит ашәахтә органқәа рыструктура аԥсахра, иара убас ашәахтә закәанԥҵарақәагьы аҿыцрақәа алагылара. Азакәанԥҵаратә абжьгара ҳәа акыр азырхианы ишәымоума жәлар реизарахь? Хымԥада, иарбанзаалак система аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсахрақәа алагылатәуп. Урҭ алагылақәа уанрызхәыцуа, раԥхьаӡа инаргыланы аус зуа азакәанқәа рышҟа ахьаԥшра аҭахуп. Уи аганахьала, ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра иҟанаҵахьоу, иаланагалахьоу аинициативақәа маҷӡам. Хаҭала иуҳәозар, апарламент ахь иалагалан ашәахтәқәеи аизгақәеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәахтә маҵзуразы азакәан апроект. Уи иналкааны иуҳәозар, хықәкыс иамоу азакәанԥҵа иану анормақәа реилкаара, реилыргара хықәкыс иаҭаны, еиқәыршәаны иалагылоуп. Иара убас иуҳәозар, иахьа даараӡа иактуалны иҟоу азҵаара иалукаар ҟалоит апатенттә система ашәахтәқәҵара аԥсахрақәа аамҭа иҳаҵанаҳәо аиқәыршәара азыҳәан аусмҩаԥгарақәа ҳаԥхьа ишгылоу. Убри инақәыршәаны аус дуны имҩаԥгоуп, уи ҳазлацәажәо азакәан апроект аиқәыршәара азыҳәаны. Уи ус азҵаара зықәгылеи ҳәа уазҵаауазар, избан акәзар, иахьатәиала азҵаарақәа даараӡа ирацәаны иҟоуп, ауаҩԥсы, ашәахтәшәаҩы иарбан ԥҟарақәоу дзықәныҟәозар акәу, иус ахьеиҿикаауа, иеиҿкаараҿы закә рбагақәеи иҟазар акәу, иара убри апатенттә система дақәшәарац азыҳәан. Убарҭ азҵаарақәа иахьа иқәгылақәо рызегьы рҭак абри ҳазлацәажәо азакәан апроект аҟны иарбоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, еиқәыршәаны ахылаԥшырҭақәа изықәнаго ахылаԥшырҭақәа рышҟа ианаҳашьҭ, ишақәшаҳаҭу ала ашәҟәқәа анҳау нахыс, инашьҭын аминистрцәа реилазаара ашҟа, анаҩс апарламент ахь адгылара ҟарҵарц азы. Едгар Руслан-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп даараӡа шәасҳәар сҭахуп саргьы иахьатәи ҳаиқәшәара азыҳәан. Иара убасгьы ҳазҭало 2016-тәи ашықәс рыдышәныҳәалар шәылшоит ауаажәлар. Аԥсны ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа рызегь рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, ишәзаанагааит аҭынчра, агәабзиара, агәамч, агәырӷьара.